Lau ma hadia di nifotöi tari famualö? Ah, famualö, fanari famualö onogu. Famosumane saizono. Famosumane saizono ba gowasania ma'ökhödö. Ah, andrö geluahania. Ba ösofu mane hewisa la. Ba hewisa wamalua tari famualö? Aha, fanari famualö. Ha, imane. Da'ö umanö me na ira alawe da'ö. Ya, iya. Ba, amaku da'ögö. Ya. Ya, hö, manari-nari manö wana ia. Ube'e zu mane he nama. Ma'ökhö sisiwa mo ama. He. Ona futa tama. Ube'e zu mane ziwaya. Uma'ökhö sisiwa mo ama. He.